Ngalangga. So tips di ay no para sa kato mga nagbuhi ang baboy no. So muna ko man na kuan na mi padong na mi mag-dispose sa mo ang mga baboy. Ang paris kay yan ang gisagulan ang finisher o gamay nga grower para bugat gyapon ang timbang sa baboy labi na nga mahal karon ang ato ang rasyon sa baboy kay tungod sa kanihit tungod ka nagianta og ESF. So wala pa kaayo kabawi no sa kuan, gamay pa kaayo ron ang mga kuan kay tungod sa kadagan atong damage sa ESF no. So kaluy-an na gid mi nga wala gid mi na kuan dire no kay nag-careful sa gid ni akong pares no nga wa jud lain maka sulod sa amo ang babuyan except siya ra jud. So sagulan na ang grower og ang kana finisher para bugat lang gyapon ang timbang, dili kay pure lang gyud siya nga finisher ang ipakaon ninyo guys. So mara na guys.